datang kepada teman-teman, lecturer dan juga yang sedang menonton. Hari ini saya diberikan tugas oleh Puan Safia untuk membuat satu video tentang perkembangan anak pokok. Dalam video ini saya akan menunjukkan dan menceritakan tentang bahan-bahan, yaitu peralatan yang digunakan, langkah-langkah, dan video proses tanaman yang ditanam oleh saya. Sebelum meneruskan video ini, saya akan mencerita sedikit tentang pengenalan terong pipit ini. Oke, terong pipit ini dikenali sebagai terong rambang ataupun dipanggil terong manggung. Tumbuhan ini jenis ulam yang tumbuh liar dan juga ditanam di kawasan kebun, tetapi hanya boleh jumpa di hutan Malaysia. Jenis sayur ini dinamakan terong pipit, mungkin digemari oleh burung pipit apabila ia sudah dimasak dengan semula jadinya. Dan juga terong pipit ini boleh dijumpai di pasar tamu yang berharga 2 hingga 3 ringgit sekalong. Kegunaan terong pipit selalunya dijadikan ulam ketika makan nasi dan disecah dengan sambal belacan ataupun dimasak sayur dengan yang dicampur dengan ikan bilis. Oke, setelah itu saya akan menceritakan tentang bahan-bahan yang digunakan, yaitu peralatan. Peralatan yang digunakan dalam tugasan tanaman ini tidak memerlukan banyak. Jadi bahan-bahan yang saya guna ialah cangkul dan sudip tangan. Itu ialah langkah-langkah. Langkah-langkah untuk tanaman ini mempunyai 3 jenis langkah. Jadi langkah pertama, sebelum melakukan apa-apa, mulakan dari panas padan. Karena yang tidak biasa mencangkul boleh menyebabkan sakit otot. Jadi seterusnya langkah kedua, menggunakan cangkul dengan 2 tangan dan cangkul di tepi-tepi anak pokok karena kita memerlukan akar anak pokok. Dan ketika cangkul, hati-hati untuk tidak mencederakan anak pokok, karena jika anak pokok itu dicederakan, dia tidak akan menjadi. Dan yang terakhir sekali ialah setelah anak pokok itu berjaya dipisahkan dari tanah dengan akar-akarnya sekali, gunakan sudip tangan untuk menggali tempat yang ingin ditanamkan. Sesudah itu berikan air secukup, dan setelah itu dalam 1 atau 2 hari terong pipit itu akan meneruskan kehidupannya. Oke, sebelum saya menunjukkan apa-apa video, saya akan menunjukkan di mana tempat tanaman yang saya pilih.
Saya telah memilih tempat tanaman itu disebabkan supaya tidak dikacau oleh ayam-ayam yang ayam-ayam jiran saya. Oke, setelah itu ialah saya akan menunjukkan video proses tanaman. Sebelum saya menunjukkan video proses tanaman, saya ingin menceritakan tentang cara-cara tanaman saya. Oke, saya mempunyai 1001 cara. Tetapi dalam 1001 cara saya hanya menggunakan 3 jenis cara. Jadi cara yang pertama, saya menggunakan pucuk terong pipit. Dan cara yang kedua, saya menggunakan biji benih terong pipit. Dan yang ketiga, saya menggunakan anak pokok terong pipit. Dari video tadi, sebelum saya melakukan apa-apa tanaman, saya mengumpul maklumat dengan cara menggunakan internet, yaitu menggunakan YouTube dan juga Google. Jadi maklumat yang saya dapat untuk cara-cara menanam terong pipit ialah dengan menggunakan pucuk pokok dan biji benih terong pipit. Setelah 4 hari yang berlalu, biji benih dan juga pucuk pokok belum menunjukkan apa-apa hasil. Jadi saya menggunakan cara lain, yaitu menggunakan anak pokok. Dan juga saya mempunyai nasib mempunyai anak pokok. Dengan tidak membuang masa, saya mencangkulnya dan menukar dan menggantikan tanaman yang gagal tadi, yaitu pucuk terong pipit dan juga biji benih terong pipit. Setelah itu saya menyiramkan air kepada anak pokok yang sudah ditanam. Pada hari pertama, anak pokok itu menunjukkan daun yang layu, dan ini merisaukan saya. Pada 4 hari yang sudah berlalu, saya melihat balik
anak pokok terong pipit pada waktu malam karena saya lupa. Dan saya menjumpai daun mati. Seperti di video Anda boleh lihat daun kuning. Lima hari kemudian, saya hampir tidak mengenali pokok tersebut disebabkan daun mati yang sudah hilang. Dan ini menunjukkan anak pokok itu sangat berkesan. Ide anak pokok itu sangat berkesan. Oke, pada 1 minggu yang sudah berlalu, saya lupa mengambil gambar dan video pada hari sebelum. Karena saya lupa, sebab kita manusia mempunyai kesilapan. Jadi pada 1 minggu yang berlalu, pokok tersebut sudah membesar. Dan saya mencoba menggunakan kajian, menggunakan baja tradisional. Baja tradisional ini ialah menggunakan buah-buahan dan sayur-sayuran yang tidak boleh dipakai. Seperti contoh, limau yang sudah diperah dan hanya tinggal kulit, itu dijadikan baja semula jadi. Dan mari kita melihat hasil seterusnya. Pada 5 hari kemudian, anak pokok itu cepat membesar, dan ini membuktikan baja itu berhasil. Perbezaan antara 5 hari yang sebelum dan juga 5 hari selepas, saya akan membuktikan dengan gambar. Jadi pada 5 hari sebelum, pokok anak pokok terong pipit itu setinggi dengan 1 tingkat periuk yang berada di tepi. Dan apabila pada 5 hari kemudian, Anda boleh melihat anak pokok itu mengikut tinggi periuk. Pada 5 hari yang sudah berlalu, saya masih menggunakan baja tradisional, yaitu baja semula jadi. Tetapi kali ini pokok itu tidak menunjukkan tidak membesar dengan cepat. Mungkin disebabkan nutrisi yang hard yang diambil oleh anak pokok itu. Jadi saya memberhentikan menggunakan baja tradisional, sebab takut akan menyebab negatif impact kepada tanah anak pokok itu.
Oke, selepas 5 hari berlalu, hasilnya sangat memuaskan dan pokok tersebut itu sangat lampak sangat membesar, tetapi masih belum mengeluarkan buah terong pipit. Dan proyek tanaman ini saya telah membuat selama 4 minggu dan 6 hari. Sangat lama tetapi memuaskan. Dan terima kasih. Saya ingin berterima kasih kepada yang sudah menonton sampai di sini, dan saya mengharapkan video ini tidak membosankan. Terima kasih and goodbye. Jumpa lagi.